Añí hotún age torá zoma gorí dilam de. Keyin BNA r mosola. Keyin BNA kousulé PNA zeén asé, Keyin BNA ri kousulé asé. Keyin ókkolor party, itará de asé zaga yíanoré mukammal bábe kobza gorí félaiye. Arkanor maze zendilla Mog bagi ókkole 17 wán town-ottú 14 wán kobza goijjé, aró tinnán baki táki giyé Arkanot. Mog bagi mukammal kobza gorí no fare. Keyin ókkole mukammal bábe kobza gorí félaiye. Thailand or border loiyóre kousulé PNA. Ítara yíanoré Bormattú zettót maze military hókumottú mukammal bábe kobza gorí faijjé, te ítara duniyar muúntu declare diyé. Añára Keyin PNA yíanoré kousulé tamada nai amule hoiyóre ítara de asé nam diyóre ítara nize baze hókumot ekkán dec banaibálla saádde. Te mosola yíanor maze ítara aijjó de kobza goríyore ítara ére honó hókumot hoiyóre duniyai accept no goríbo. Muhim hotá óiye de, ham sei ítara kobza goijjé eri. Muhim kiyá duniyai de asé ítarare kousulé tamada nai amule hoiyóre duniyai accept gorónne sóli diyan. Duniyai zodi ítarare yían alek dec buli hoiyóre zodi accept goródde óile, tóile buzá zadde Arkanore yó Mogor dec buli hoiyóre accept goríbo. Borma ho tukurá ói zaibo endilla óile. Borma ho tukurá ói zaibo goi, Cem PNA alek ói zaibo goi, Kachin PNA alek ói zaibo goi. Hé, entiya Arakan PNA alek ói zaibo goi. Te ítara ziyán kousulé PNA asé, yíanore zodi duniyai accept goródde óile kiyólla, Kachin ókkolor party ye mukammal bábe yíanore kobza gorí félaiye, ére military ar kessú nai. Hotá buzón né? Hóbor mozin zana zadde eri. Tóile ehón añárattú entezar gorá foredde, duniyaiye kousulé tamada nai hoiyóre, tarár gán alek goríyore ekkán dec hoiyóre accept gorónne sóli diyan. Zodi yíanoré kousulé tamada nai amule hoiyóre zodi accept goródde óile duniyaiye, hasetan Kula Tamaga United Nation e, tóile buzá zadde age zaiyóre Arkanore yó Mogor dec buli hoiyóre accept goríbo. Cem PNA, Kachin PNA asé de, híinore yó. Ére de, dehór onora beci deri óite, ére de asé, atiya dui party ókkol ita alek saádde. Híinore alek gorí félaibo. Borma tukura tukura ói zaibo. Buzón né? Te ehón añárattú entezar gorá foredde, Keyin PNA ziyán de asé ítara kousulé tamada nai amule hoiyóre de asé ítara kobza gorí baade duniyar muúntu de asé abas der. Duniyai ítarare ki goré, ki accept goré náki aró dhila goré, yían añárattú entezar gorá foredde. Yar baade arekkán hotá de, hás gorí Arakan. Oinno oinno elakar maze ítara, zendilla Keyin PNA maze Keyin ókkolor party, Cem PNA maze Cem ókkolor party, Kachin PNA maze Kachin ókkolor party, ítarar hín, ítarar hók ítara tuadde. Ítara dhátu thaim dal umiyo, ítarar de asé ze duggún kúi asé ítarare diya baade yó, ítara nize baze de asé, ócuk gorí bóla ítara elakar, ítara yían saádde. Tóile Arkanor maze duwá koum. Añctowá koumor maze Argini mikká rakó, ín bekkún Buddhist. Mosola óiye de Arkanor maze Rohingyar mosola, Rohingya Musolman de talla. Óre mosola hín nai oinno oinno elakar maze. Keyin PNA maze yó Musolman táikto fare, lekin ítara loi milaiya. Keyin ókkole Musolmanore ítarattú hókottú mahrum no goré. Endilla Cem PNA maze yó Musolman táile yó ítarare Cem ókkole hókottú mahrum no goré, ítarar partyr maze milai loiye. Endilla Kachin ókkolore yó, Kachin PNA maze de asé, Kachin Musolman ókkol asé, tarár maze asé milaiya. Hók gorédde hone? Arkanor maze Moge. Buzón né? Moge óiye de ducmoni lagiyé de beci deri óite hálle Rohingyar loi. Military hókumote yó Rohingyare Rohingya hoi accept no goré. Moge yó Rohingyare Rohingya hoi accept no goré. Mosola óiye de Arkanor maze sirif Rohingyar mosola. Buzón né? Rohingya Musolman de talla, ítara dórmo uggwá no de talla, ítara hásot goríyore, ítara military hókumote yó, e Moge yó, Rohingyare de asé, decóttu hát boitto saádde yíanolla. Hé decóttu hoi no manibólla saádde, ítarar main plan óiye de yían. Tóile oinno oinno zin elaka ókkol asé, zendilla ehón KNPN e. Ítara kobza gorí faijjé motto duniyar mottú dhíkela diyó, añára yián alek sai, alek dec banaibólla sai. Buijjó né? Tóile endilla Moge tinnán cóor kobza gorí no failleyó, 14wán kobza goijjé hísabe Moge sáth diyé añáráre dase, duniyai dase, kúla tamake añáráre, Mogor dec hoiyóre añáráre accept gora zouk. Buzón né? Añár kéyalor maze oinno oinno elakar maze zen KNPN or maze dase, KNP ókkole alek gorí felaiyé. Duniyai taráre alek dec hoiyóre accept goilleyó, Arkanor maze Rohingya sára honó dino accept no goríbo. Kiyólla Arkanor maze Musolmanore ítara hókottú mahrum gorí felaiyé. E dec óitta no hoiyóre dase duniyar mottú tará dhíkela der. Rohingyare edún zaladde, furadde, haredde, maredde, genocide goredde, sirif Rohingyare hé decottú hókottú mahrum gorai, hé dec óitta no thóraibólla Moge yó, Bormaye yó. Buzón né? Tóile Rohingya ókkolottú diyan hal. Ekkán de Moge Arkanore kobza goillé Rohingyare dase, Rohingya hoiyóre Mogore dase accept gorí farenné kúla tamake. Yián ekkán. Dusra nombor or maze Rohingyaye zodi Mogor dhoilla ebbere no failleyó, Maungdaw, Butidong, Rasidong ziyán Meyu Kreng hoiyóre Rohingyare ekkán alek goríyore nemiye dil, óno zomanat hom se hom e tinnán cóor zodi Rohingyaye ettefak unity óiyore juddo jihad gorí kobza gorí faitto buliyore oinno oinno elakar dhoilla Rohingya dhíkela di faitto. Zendilla Kenya ókkole dhíkela di ehón. Buijjó né? Yián beci báfi gorar hotá, wallahi lazim, beci dhoóñr afsus lage. Rohingya ókkol saile siyasotor maze ítara tuáñra bout beci age. Ar beci deri óite Rohingya azadi, Borma azadi faiyé lóti Rohingyare duk diye de. Rohingya zalai furai de. Tar bade yó Rohingyar murubbi ókkol óite, Rohingya koum óite huciyar no óiyo. Rohingyattú beci age zani feron accíl. Buzón né? Rohingya zodi ettefake unity óiye zodi hom se hom Maungdaw, Butidong, Rasidong tinnán cóor zodi kobza gorí faitto, oinno oinno dase atte dui party zen Kenya ókkol duniyar mottú dhíkela di faitto, añára yián alek sai, en hoi faitto. Ar noile añárar hók añárar hári loi diyan tar añára wafes diya zouk. En hoiyóre khátti gorí tiyar faitto duniyar mottú. Bodnosib añárar Rohingya koum. Bodnosib, añára eddur gorí no fari. Añárattú no fari de tolla ehón ki gora forer? Eddahottú military ye, ar bar Arkanore kobza gorí falla, kobza gorí Rohingyare hók dibo falla. En hoiyóre military side lowa forer. Ar eddahottú Mog báiye kobza gorí felaiyé. Mogor dec hoiyóre duniyai kobza goille dase, e duniyai accept goille, Moge Rohingyare hók dibo falla. E falla falla maze dase Rohingyar e wokto yián dase borbad zar goi. Hotá buzón né? Tóile mor bái ain, hone ki Rohingyare accept no goribo? Moge yó Rohingyare Rohingya accept no goribo, Bormaye yó Rohingyare Rohingya accept no goribo. Ótolla fottí din hoi de, Rohingya Musolman hísabe Allah, Allar nobi hoi de torikar uore aiyóre Rohingyattú Rohingyar hók olla buli ham gora foribo. Beci no bana tinnán cóor zodi añára kobza gorí Rohingya koum rakí faitam, duniyar mottú dase añára dhíkela di faitam, oinno oinno KNPN maze zendilla ítara dhíkela diyo. Añára gán añára alek sai, kousuli tamada nai, hoiyóre banai fela sai. Buzón né? Moge Mogor dec banai fela sar. Rohingya zodi Maungdaw, Butidong, Rasidong tinnán Meyu Kreng, actually tinnán cóor zodi kobza gorí faitto, Rohingya yó dhíkela di faitto. Rohingya beci dhoóñr bodnosib, wallahi lazim. Te muúmikká faribó de endilla dehá no za, kiyólla ezzonor e mikká mikká rana de. Ezzone mikká mikká rana de. Duwa murubbi ek hotár uore aiyóre Rohingya koumore dase, tosolli de Rohingya koumore dase, hók olla buli dawot de endilla nai. Duwa murubbi de ettefak nai. Kengori Rohingyar masala ói aibo? Yián óilde ekkán decór masala, ekkán uggwá koumor hókor masala. Ere ekzone, duizone, uggwá party, duwá party goré de ham noó. Fura koumottú ettefak unity ore gorá foré de ham yián. Te yián añárar bodnosibor zoriya Rohingya koum añárar ói no óiye. Te muúmikká de kidde ói no óibo endilla. Aijjó wokto asé, ó Rohingya koum ókkol gúmot no táikko, seton ói zagói. Oinno oinno koumor uzu só. Baár mikká no dure no zaiyóre, decór bútore só. KNPN, KCNPN, CNPN, ere ere zine hátiyar dóri ere dase ítara azadi tuar. Tará dhátur thañda lumiyo. Tar baade yó ítara dase nize baade occuk tuar. Buijjó né? Rohingyare edún genocide gorí hári mari baade yó, Rohingyare hókottú mahrum gorí, dec sára gorí baade yó zodi Rohingyattú zodi hók olla buli juddo jihad gorá no foredde óile, honíkka Rohingyare loi no dibo azikkol, buijjó né? Rohingyattú hámaká Rohingyar ham Rohingyattu gora foribo. Toi duniyaiye Rohingya hoiyóre sinibo, Mogottú mana foribo, Borma military hokmottú mana foribo. Rohingya zodi kháñti thík gorí Arkanor zominor maze tiyai fare dóile, oinno oinno party dóilla, diyan ekkán cóor zodi kobza gorí tiyai fare dóile, duniyaittú mani za foribo hámaká. Accept goribo duniyaiye, Mogottú mani za foribo, military hokmottú mani za foribo, Bormattú mani za foribo. Yián hoitá mone hoór bái ókkol, aijjó wokto asé, Rohingya koum ókkol gúm no táikko, mor bái ain, mor maa boin, baf bái ókkol, ikká ikká daira zade Barmikká settle óibolla kucíc no goijjó. Settle tuñí ezzon óiba de, tuáñr ek family óibo de. Héçe yó gulamir tola táiba de, kintu tuáñr fura koum borbad zaibo goi. Hínor zimmadar onora óiba. Táibolla kucíc no goijjó. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, jan di óile, hún di óile nizor decóre azad goríbar, gulamittú Rohingya koum azad goríbar kucíc goró. Azadi zindigi Arkanor zominor maze guzara goríbolla kucíc goró. Hás gorí Arkanor maze din Islamore abbar noiya gorí tuthong goríbolla kucíc goró bái ókkol. Arkan hoó de yián Rohingyar dec. Duniyair maze honó mikká cánti nai bailla nizor decót dóilla. Dec yián dhahañt ókkole hári loi zargói de, sur ókkole hári loi zargói de. Yián añárattu dhahañti uore duñraiyóre, hún diyóre dec yián abbar añárattu Rohingya koumottu luwa foribo. Yián óiye de hók hotá, yián óiye de guarantee diya hotá bái ókkol, buijjó né? Táibolla kucíc no goijjó.